Dumruk Surong takamém lékoda appíngém asin asagém asé líkgela. Phat Bihu so appíng bangké bangké dírbíém kapadak, émpila ngo silo appíngém sé dírbí sém lengkan kolo gídung. Dírbí yamnamém yampé émna lendubo. Kangkito sé yam lendubo. Horas Lakshminath Bezbaruah ké Assamese bibhag dolo anna ménamém pita bonai na dung. Sé ngoluké Mising régam lokké sé jongsukanai kadang. অ, যোৱা বছৰ এখন লাগিব দেই আমাক। বাইদেউ, বিহুৱান এখন লাগিব দেই। Odokké Mising régam sé kato ngoluké dírbí dírlap dokké. Ayo bulu apong na dung. Ei, apong kola ekta ko bilang. Ei. Sé ajab ta dachu nang na kipa da botta pida oro kato aminam na. Ngolu turna dumílo aimaye pei patang cement bulu sin turla dupaye. Édém lengkan na dung. মাঘৰ বিহু মেজি দেখিছে আপোনালোকে, এয়া ম'হৰ যুঁজ হৈ আছে, এয়া ৰখীয়া। বাইদেউ, মাতিব। জোক ওলালে। জোকে ধৰিলে। এই, ইমান ওকণি ওলাইছে, বাইদেউ। আয়ো, বিয়া হবি নেকি? মৰাকেইজনী। জয় শ্ৰীৰাম! Pat Bihu kangkolapé díkko tanié gídung kangkíto supak ngolu sé.